Oriau Hamddenol gyda'r ieuenctid, gan Thomas y Gwas. Fy gyfellion ieuanc, dymunaf gyflwyno fy hun eich sylw fel eich ewyllisiau da, yn dymuno eich lesiant trephleg, ac at hynny yr amcanaf yn yr ychydig anerchiadau a gyflwynaf eich sylw yn yr wythnosau dyfodol ar dudalennau cyfall yr alwyd. Byddaf yn amcanu gwneud les eich pen, eich calon a'ch clogell, fod arwyddai'r andiatriaid gaif fod BBB, sef yw hynny, byr buddiol blasus. Byddaf yn fyr fel y gallwch darllen fy lledd o'i dechrau i'w diwedd heb flino, ac fel y gallwch ar ôl ei darllen ei chofio. Byddaf yn fyr hefyd am fy mod yn credu bod yn fyr fel un o'r anhebgorion bod yn fuddiol i'r dosbarth ieuanc o'r darllenwyr. Ymdrechaf i fod yn fuddiol fel na byddwch ar eich colled o gysegru rhan o'ch oriau hamddenol talu sylw i'r hyn a osodaf ger eich bron. Byddaf yn gwneud fy ngorau i oleu eich deall heb dolero eich temlad. Nid wyf yn adaw y bydd i mi eich boddhau bod amser, ond cwedwyf y bydd bob dysglaid yn werth i chwi ei bwyta nall ai mwyn y maith bydd ynddi, neu yntau mwyn y blas a bydd arni. Nid bydd i mi un amser ymostwng i goginio dysglaid boddio chwaith clisgredig, ond hynny gobeithiaf y byddwch chwi a minnu yn digon siriol ein gwedd ac yn digon tirion ein hymadroddion ac yn arbennig yn digon tirion ein teimlad i amcanu llesoli, crefyddoli a dededwy bob un o fewn ein cyrraedd drwy bob beth a wnelwm. Gwell gynnydd o lawr iawn gael gymdeithasu a chwi ieuenctid nac ac unrhyw dosbarth arall o dynol fyw. Arwydd wedi bod yn ieuanc fy hun ers ychydig amser yn ôl ac nid wyf wedi myned yn hyn eto ac arwydd wedi penderfynu nad af ddim yn hyn oll byth. Arwydd hefyd am berthynas agos iawn i rai ieuanc iawn ac felly gwelwch fod gennyf rhyw gymaint o hawl eich sylw a'ch gwrandawiad pan llyfarwydd wrth eich yn y cylch deiliaidd ar yr elwyd. Lle rhyfedd iawn ydyw'r elwyd. Dyma y lle y mae drama fawr y byd yn cael ei hactio a thenged sefydliadau a phersonau yn cael ei penderfynu ac am fod y lle hwn mor rhyfeddol bwysig. Arwydd am gael eich cwmni yma ar eich oriau hamddenol am y gaiaf dyfodol os arbedir ein bywyd. Gwnaed orchestion ar elwydydd ein gwlad cyn hyn ac neu fiasau ein senedd, ein heglysydd, ein capelau, ein colegau, nam prif sefydliadau, dyngarol a chrefydol y bethau ydynt heddiw o'n i bai dylanwad gwesir elwyd. A priodol iawn a dywedodd un mai. A dyna'r law fi siglio'r cryd yw'r llaw sy'n llywodraethu'r byd. Gan obeithio y byddwch wych hyd yr wythnos nesaf a gorchwysaf y waith hon yr eddwch Thomas y Gwas.